Bore da i chi gyd. A diolch yn fawr Alun Bryn am ein harwen i myna yn ein hoddoliad ac mewn gweddi. Wel, bore yma, dwi am edrych ar Actau pennod 26. Dwi ddim yn mynd i fod yn ddarllen y bennod i gyd. Mae braidd yn hir. Dwi'n cymryd bod chi moyn cinio amser arferol. Felly dwi'n mynd i wneud detholiad allan o'r Actau pennod 26. Ond cyn bod ni'n edrych ar bennod, cyn bod fi'n darllen, dwi'n moyn rhoi yn ei gyd-destun. Fel bod chi'n deall lle mae'r darn hyn yn dod o beth yw gyd-destun yn llyfr yr Actau. Mae'n cymryd lle tua 30 o flynyddoedd ar ôl amser Iesu Grist ar y ddaear. A mae'n ymwneud â'r apostol Paul. A mae'n ffindio hunan mewn trwbl mowr. Mae pobl eithafol, bydden ni galw nhw heddi yn religious fanatics. O'n nhw gael blynyddau nôl, maen nhw gael heddi hefyd. Oedd bobl eithafol o blith yr Iddewon am ei wad oherwydd ei safiad dros y ffydd Gristnogol. A bu bron iddyn nhw lwyddo i ladd Paul pan oedd ar ymweliad â Jerusalem, ond fe achubwyd mewn pryd gan filwyr Rhufeinig. Ond gan i'r Iddewon ei gymaint o gyddiadau yn ei erbyn, bu rhaid i Paul sefyll ei brawf mewn llys barn. A gan dorri stori hir yn fyr, mae Paul yn cael cyfle i gyflwyno ei amddiffyniad ger bron y brenin Herod Agrippa yr Ail. A dyna beth sydd gyda ni yn y darlleniad yn mynd heddi yn Actau 26, Paul yn sefyll prawf ger bron y brenin Herod Agrippa yr Ail. Dewch i ni ddilyn gair diwde yn llyfr yr Actau pennod 26, dwi'n dechrau yn adnod 1, a dwi'n defnyddio'r fersiwn Bible.net. Dyma'r brenin Agrippa'n dweud wrth Paul, rwy ti'n rhydd i siarad. Felly dyma Paul yn cyflwyno ei amddiffyniad. Y brenin Agrippa, dwi'n cyfri'n hun yn ffodus iawn mae eich blaen dwi'n sefyll yma heddiw i amddiffyn fy hun. Dych chi'n gwbl gyfarwydd ag arferion yr Iddewon a'r pynciau llos sy'n codi yn ein plith. Felly gai ofyn i chi os gwylwch yn dda wrando ar beth sydd gen i i'w ddweud. Mae'r arweinwyr Iddewig yn gwybod amdana i ers pan o'n i'n blentyn. Y blynyddoedd cynnar yn Cilicia a hefyd y cyfnod fues i yn Jerusalem. Maen nhw'n gwybod ers talwm petawn nhw'n fodlon cyfaddef hynny fy mod i wedi byw fel Pharisead, sef sect fwyaf caeth ein crefydd ni. Symud mlaen i adnod 9. Wrth gwrs, roeddwn innau ar un adeg yn meddwl fod rhaid i mi wneud popeth allwn ni i wrthwynebu dilynwyr Iesu o Nazareth. A dyna wnes i. Ces i awdurdod gan y prif offeiriad yn Jerusalem i dafu nifer fawr o Gristnogion i'r carchar. Ro'n i'n rhai oedd o blaid rhoi'r gosb eithaf iddyn nhw. Ro'n i'n mynd o un synagog i'r llall i wneud yn siŵr ei bod yn cael ei cosbi, ac yn ceisio i gorfodi nhw i gablu. Roedd y peth yn obsesiwn gwyllt gen i, ac roeddwn ni hyd yn oed yn teithio i wledydd tramor i'w herlyd nhw. Dyna'n union oedden nhw'n ei wneud rhyw ddiwrnod, roedd y prif offeiriad wedi rhoi'r awdurdod a'r cyfrifoldeb i mi fynd ar ôl y Cristnogion yn Damascus. Roedd hi tua chanol dydd pan oeddwn ni ar fy ffordd yno. Yn ansydyn eich mawr hydy. Dyma olau o'r awyr yn disgleirio o'n cwmpas i a phawb oedd gyda mi. Roedd yn olau llawer mwy tanbaid na'r haul. Dyma i ni gyd yn disgyn ar lawr a chlywys lais yn siarad am mi yn Hebraeg. Sol, Sol, pam wyt ti'n fy erlyd i? Dim ond gwneud drwg i ti dy hun, wyt ti wrth dynnu'n groes i mi. A dyma fi'n gofyn, pwy wyt ti arglwydd? A dyma'r arglwydd yn ateb Iesu ydw i, sef yr un rwy ti'n ei erlyd. Cod ar dy draed, dwi wedi dy ddewis di fod yn was i mi. Dwi am i ti ddweud wrth bobl am beth sydd wedi digwydd ac am bopeth arall bydda i'n ei ddangos i ti. Adnod 19 wedyn. Felly eich mawr hydy, dwi wedi i fyddhau'r weledigaeth ges i o'r nefodd. Dwi wedi bod yn dweud wrth bobl fod rhaid nhw droi cefn yr eu pechodau a throi at Dduw, a byw mewn ffordd sy'n dangos eu bod nhw wedi newid go iawn. Ac yna'r ddiwedd y bennod adnod 30, yna dyma'r brenin yn codi ar ei draed, a chododd y llywodraethwr a Bernice gydag a phawb arall oedd yno,
Roedden nhw'n sgwrsio wrth fynd allan. Dydy'r dyn wedi gwneud dim byd i haeddu marw na hyd yn oed ei garcharu medden nhw. Boed bendith Duw ar y darllen a'r gwrando na o iair. A nhw'n ni barhau yn ein haddoliad. Ti yw'r gair oedd o'r dechreuad, gyda'r tad cyn bod y byd, rhoes dy ser a'r holl blanedau yn ei lle cyn dod i'r cryd, ac yn y blaen, fel mae e ar y sgrin. Wel, mae'n hyfryd i fod gyda chi y bore yma i rannu ychydig o air Duw. Byddwn ni'n edrych ar benod wedi darllen o Actau pennod 26. Ond cyn wneud hynny, dwi am ychwanegu rhyw gyhoeddiad bach os allai i'r rhai nath Alun Bryn y bore yma. Mae nifer yn ei fan hyn wedi bod yn treulio'r wythnos yn Llanw, gwyl Gristnogol yn Llangrannog, ac ni wedi cael bendith fawr o fod yno. Prynhawn yma nawr am hanner awr wedi 12 ar Radio Cymru, chi sy'n medru dilyn yn Gymraeg. Fe fydd y prif siaradwr, sef Arfon Jones, yn cael ei gyfweld am yr ŵyl Llanw. A hefyd ar yr un rhaglen bwrw golwg am hanner awr 12, fe fydd yn cynwynidog, Parch Geraint Morse, yn rhannu am ei weledigaeth i blannu eglws newydd Gymraeg yn Hwlffordd.
Felly bod e'n ddiddordeb i nifer i chi wybod hynny hanner awr i deuddeg prynhawn yma. Wel, cyn i ni droi at y gair, gadewch i ni jyst cyflwyno'r neges sydd i ddod i'r arglwydd. O Dduw ein tad, ein braint yw cael dod ger dyfrond i fan hyn y bore yma, ac arglwydd dwi'n gofyn i ti os gwelid i fod yn dda i gymryd drosto, am i ti i siarad. Dyw e ddim yn bwysig beth sydd gyda fi ddweud heddi, dim o gwbl, ond mae'n bwysig beth sydd gyda ti ddweud. A'n gweddi heddi o arglwydd yw byddi di'n siarad, gyda phob yr un ohono ni yma, gyda chyfeillion sy'n gwylio ar YouTube, arglwydd ni'n gweddio am ti'n neud y hunain yn real heddi. Os gwelid i fod yn dda, clod i ti yn Iesu Grist. Amen. Dwi ddim ddangos llun i chi ddechrau. Chi'n cofio gweld y llun hwn ar y papurau ac ar y teledu. Fe oedd e'n eitem newyddion mawr ar un adeg. Fe oedd yna mwy nag un rhaglen ddogfen dwi'n credu amdano fe. Alexander Litvinenko oedd ei enw fe. Oedd e'n dod o Rwsia ac yn gweithio i'r Kremlin. Ond nath e droi cefn ar Lywodraeth Rwsia a dianc gyda'i deulu i Bryden. Roedd e'r hyn i chi'n galw yn wrthgiliwr neu defector. Ond yw gwrthgilwyr byth yn boblogaidd gyda'r bobl maen nhw'n gadael. Ac yn achos Litvinenko, nath e gosti ei fywyd wrth iddo gael ei wenwynu gan polonium. Wel, defector neu gwrthgiliwr oedd Paul hefyd. Hynny yw gwrthgiliwr crefyddol, wedi gadael y ffydd Iddewig a dod yn Gristion. Ac am hynny mae'n ffindio hunan mewn trwbl mawr. Roedd e wedi cythruddo'r Iddewon i'r fath raddau nes i rai ohonynt gynllwynio i'w laddau. A mae'n llwyddo i ddianc gyda'i fywyd, ond bu rhaid iddo wynebu llys barn i amddiffyn ei hun ger brom neb llai na'r brenin Herod Agrippa yr ail. Wel, pwy oedd hwnnw de, meddech chi? Wel, oeddech chi wedi gweld y raglen deledu Who Do You Think You Are? Dwi ddim arno ar hyn o bryd sa'n credu ni, ond mae'n raglen eitha poblogaidd, a beth mae'r rhaglen yn neud, mae'n edrych mewn i achau pobl enwog. Nawr, se'r fath beth yn bosib a bod Herod Agrippa'r ail yn ymddangos ar y rhaglen, wel, dyma beth bydde pobl wedi gweld. Llinach yr Herod Agrippa yr ail. Gyntaf oll ar y gwylod mae yna Herod Agrippa'r ail. I dad oedd Herod Agrippa cynta. A oedd Herod Agrippa y cynta oedd yn gyfrifol am ladd y disgybl Iago. Fe gofiwch chi, oedd gyda Iesu Grist 12 o ddisgyblion, ac oedd y 3 ohonyn nhw, Ioan, Iago a Phedr, yn agos iawn iddo fe. Ac Herod Agrippa cynta oedd yn gyfrifol am ladd y disgybl Iago. I wncwl wedyn, mynd ôl cenedlaeth, oedd Herod Antipas. Ac oedd Herod Antipas yn gyfrifol am ladd Ioan Fedyddiwr. Chi'n cofio'r hanes lle mae'r Herod Antipas yn gofyn am gael pen Ioan Fedyddiwr ar blat. Ac os y'n ni'n ôl un cenedlaeth arall, Herod Fawr oedd tad Herod Antipas, a fe oedd yn gyfrifol am ladd y plant 2 flwydd oed a llai ym Methlem adeg geni Iesu. A chi'n lle gweld myna mor waedlyd oedd y linach. Byddai'n anodd dod o hyd i linach mwy gwaedlyd. Like father, like son oedd hi yn hanes teulu Herod. A nawr oedd rhaid i Paul drian i ymddiffyn ei achos o flaen Herod Agrippa yr ail. Oedd Paul yn gwybod iawn pwy oedd ei sefyll o flaen. Ac yn bresennol yn llys hefyd y diwrnod hwnnw, oedd Festus, y rheolwr Rhufeinig. Nawr fe oedd y bos go iawn. Oedd e yn gynrychiolydd yr emerawdwr Rhufeinig, ac oedd lot mwy o dirdod gyda Festus. Ond gan bod Herod Agrippa'r ail yn Iddew, ac wedi dod i'r ardal lle oedd Paul yn y ddalfa, mae'n rhoi cyfle i Herod Agrippa'r ail i wrando ar beth oedd gyda Paul i ddweud. Felly oedd Herod Agrippa yna, Festus, ynghyd a pheneithiad y fyddin a bobl bwysig y ddinas i gyd.
Mewn geiriau eraill, oedd y big wigs i gyd yn bresennol y diwrnod hwn yn y llys. Digon o reswm felly i Paul i grynu'n esgidiau, ond os oedd ofor arno fe, nath e ddim dangos hynny. Ar ôl gorfod aros 2 flynedd yn y ddalfa, dyma'i gyfle i gyflwyno ei achos. Ond hyd yn oed yn fwy na hynny, dyma'i gyfle i rannu'r newyddion da am Iesu Grist gyda'r holl bobl bwysig oedd wedi ymgynnull. Chi'n gweld, oedd Paul mynin oedd captive audience dyge. Le arall gyle fe gyfle nawr i siarad am Iesu Grist gyda'r holl bobl bwysig un oedd yn bresennol. Ble gefe gyfle i siarad gyda'r brenin, gyda'r rheolwr Rhufeinig, gyda penaethiad y fyddin a'r bobl bwysig y ddinas i gyd. Ond nhw gyd o'i flanau, a felly oedd 2 bwrpas gyda Paul mynin wrth bod e yn y llys. Oedd e moyn amddiffyn ei hunan, ond oedd e hefyd moyn cymryd mantais o'r cyfle i sôn am Iesu Grist wrthyn nhw. Ac oedd Paul yn achub ar bob cyfle i rannu ei ffydd, ac i ddweud wrth eraill beth oedd Iesu wedi wneud yn ei fywyd, a hynny hyd yn oed fel yn yr achos hwn pan oedd ei fywyd yn y fantol. Meddai Paul wrth eglwys yn Rhufen, pennod 1 adnod 16, nid oes arnaf gywilydd o'r efengil. Doedd ddim gas gyda Paul i rannu ei brofiad o Grist gydag eraill. Beth amdano ni? A dwi'n siarad gyda'n hunan gymaint a dwi'n siarad gyda unrhyw un arall. Os gyda fi, neu os gyda chi gywilydd o'r efengil. Ni'n lle siarad digon am y tywydd, y gêm rygbi, y gêm bêl-drod, ond os gormod o gas gyda ni i ddweud gair dros yr un nath weidi ar y pren yn ein lle. Wel, dim Paul. Roedd e wedi cael y fath brofiad o Grist yn newid ei fywyd fel na allai ond dweud wrth eraill amdano fe. Mlaen felly i'r achos. Mae Paul yn dechrau ei amddiffyniad drwy sôn am ei gefndir a'i fagwriaeth yn y ffydd Iddewig. Mae'n dweud ei fod yn ystod ei flynyddoedd cynnar wedi bod yn iddew, selog ac yn pharisead brwd. Roedd wedi ymdrechu i gadw cyfraith yr Hen Testament i'r lythyren, yn ogystal â llu o fan reolau eraill, gan gredu wrth oedd yn wneud hyn ei fod yn ennill ffafr Duw ac yn ennill pwyntiau i gael mynd i'r nefodd. Chi'n gweld, i'r pharisead roedd crefydd fel rhyw fath o scales. Ac o'n nhw'n credu wrth iddyn nhw'n gadw rheolau crefyddol, byddai'r scales yn dangos ei bod nhw'n haeddu ffafr Duw. A mae rhai o'r rheolau oedd gyda nhw mor wirion nes hylai chi chwerthin. Sy'n gormod amser da fi roi enghreiffd i chi bore, a mae'n rhoi 2 enghraifft i chi. O ran y saboth, oedd y saboth yn beth mowr iawn gyda'r Iddewon ac enwedig gyda'r phariseaid. O'ch chi'n cael hawl i fita wi os ydych chi eisiau ar ddydd saboth, ond os oedd y iar wedi dedwyr wi ar y dydd saboth, o'ch chi ddim fod i fita fe. A rwy'n mynd rhoi enghraifft arall i chi o reol sy'n bodoli hyd y dydd heddi ymhlith yr Iddewon uniongred, Orthodox Jews. Nhw yw disgynyddion y phariseaid i'r raddu helaeth. Mewn ymdrech i gadw'r saboth, maen nhw'n gwahardd torri unrhyw bapur ar y dydd Sadwrn. Mae rhaid cofio, mae dydd Sadwrn yw'r saboth gwreiddiol, dydd Sadwrn yw saboth yr Iddewon, a mae'r Iddewon uniongred yn gweud, sdim fod torri unrhyw bapur o unrhyw fath ar y dydd saboth. A maen nhw'n mynd i'r eithafon. A maen nhw'n dweud bod chi ddim fod hyd yn oed torri papur tŷ bach ar y dydd saboth. Yr unig ffordd i ddatrys broblem yw torri'r papur mlaen llaw cyn bod y saboth yn dechrau. Ac os ych chi'n anghofio, wel, na i adael hwnna i'ch dychymyg chi. Ond dyna oedd crefydd y phariseaid. Gwneud hyn a peidio gwneud peth arall yn y gred bod nhw'n ennill ffafr Duw wrth wneud hynny. Ennill pwyntiau i gael mynd i'r nefodd. Crefydd allanol oedd gyda nhw. Dim crefydd y galon. A na pam oedd Iesu Grist ei hun mor feirniadol ohonynt. Os chi'n darllen yr Efengylau, chi'n gweld tro ar ôl tro mae Iesu Grist a clash yn erbyn y phariseaid.
achos oedd eu crefydd nhw yn canolbwyntio siwt gymaint ar y pethau allanol. Oedd yna bethau da dyn nhw hefyd, cofiwch. Do'n nhw'n i gyd yn wael o bell ffordd. Ond mae Paul yn gweud ger bron y llys, oedd ei ar un adeg yn un o'r Phariseiad mwyaf eithafol ei gyfnod. Ac yn ychwanegol i hyn, roedd e'n argoddiedig mai twllwr oedd Iesu. Oedd e ddim yn credu yn Iesu o gwbl. Dyn wedi, naill ai wedi camsyniad neu wedi twllwr genedl oedd e. Twllwr oedd e'n llwyr. Dim fe oedd mab Duw. Oedd e wedi cael ei groesolio pan farwodd ar y groes na ddiwedd i fywyd yn ôl barn Paul ar un adeg. O ddim ffydd gen Iesu o gwbl, ac oedd e'n credu bod ei ddilynwyr yn eog o gabledd wrth gyhoeddi mai oedd y Meseia mab y Duw byw. Ac i'r Iddew, oedd unrhyw un oedd yn eog o gabledd yn heiddi marwolaeth. Mae Paul yn adrodd oedd y llys fel cafodd awdurdod i fynd o un synagog i'r llall i arestio Cristnogion a'i bwrw i garchar. Oedd yr Iddewon yn ymgasglu mewn synagoge. Ac ymhlith y synagoge, oedd na Iddewon oedd wedi dod yn Gristnogion. O'n nhw wedi dod i gredu yn Iesu Grist fel mab Duw y Meseia, ac o'n nhw'n addoli yn y synagoge hyn. Ac wedyn mae Paul yn cael awdurdod i fynd o gwmpas y synagoge hyn ac arestio y rhai oedd wedi dod i gredu yn Iesu Grist. A bu oedd e'n neud hynny. Arweiniodd ei thafder iddo gael ei apwyntio gan y prif offeiriad i fynd i wledydd eraill gyda'r bwriad o ddod o hyd i Gristnogion a'i harestio. Fe oedd y special envoy oedd gyda'r prif offeiriad i fynd i ddod o hyd i Gristnogion a'i arestio nhw, hyd yn oed mewn gwledydd eraill. A dyna yn ôl tystiolaeth Paul pryd newidodd popeth yn ei fywyd. Oedd e ar ei ffordd i Ddamascus yn Syria. Roedd ei tua canol dydd pan yn sydyn cafodd ei ddallu gan olau mwy llachar na'r haul. Nawr, sy'n gole mwy llachar na'r haul i gael os e. A mae Paul yn gweud fan hyn bod e wedi cael ei ddallu gan ole mwy llachar na'r haul. A mae'n cael ei bwrw i'r lawr, mae'n colli olwg am gyfnog, a mae'n clywed llais yn siarad gydag e yn ei fam iaith, yn yr iaith Hebraeg. Nawr, i fi mae hwnna'n ddiddorol dros ben. Mae rhan fwyaf ohono ni yma heddi Cymraeg yw'n iaith cyntaf ni. Ond ni'n deall Saesneg hefyd. A fel na oedd i'r adeg hyn, mam iaith Paul oedd Hebraeg. Ond oedd yn siarad Groeg yn iawn. A pan bydden nhw'n fynd tu allan Palestina, bydden nhw'n siarad Groeg. Rwy'n beth ni, os ni'n mynd i'r Alban neu Lloegr, bod ni'n Gymru Cymraeg, i ni'n siarad Saesneg. Ond mae'n ddiddorol iawn, mae'r llais yn siarad y gymryd yn ei fam iaith. A mae'r llais yn gweithio fe, Sol, pam wyt ti'n ferli di? Mae'n braw, mae'n gofyn pwy oedd yno, a mae'n cael yr ateb ysgwtwol, Iesu ydw i, sef yr un rwy ti'n ei erlyd. Na chi sioc iddo fe? Na chi ergyd i'r dyn hwn? Oedd e ar y ffordd i Ddamascus i arestio Cristnogion, mae'n cael ei lorio gan ole llachar, mae'n clywed llais sy'n dweithio fe, mae Iesu sy'n siarad ag e. Ac o'r foment yn ymlaen, mae bywyd Sol, neu Paul, fel gath ei nabod, yn newid yn llwyr. Mae'n dod i sylweddoli fod e wedi bod yn gwbl anghywir am 3 peth pwysig iawn. Yn gyntaf oll, mae'n dod i weld am Iesu Grist. Nid person marw oedd Iesu, ond person byw. Cyn hwnna, person marw oedd e. A mae'n dod i weld nawr oedd e'n person byw, mae'n gwybod ni, achos oedd wedi siarad ag e. Yr ail beth, mae'n dod i weld, mae nid twllwr oedd Iesu, ond y Meseia mab Duw. Dyma'r un oedd y proffwydi wedi sôn amdano. Ac yn drydydd, a mae hwn yn ryfedd i Phariseiad, mae'n dod i weld mae nid trwy gadw rheolau crefyddol mae bod yn iawn gyda Duw. Ac yn hytrach na erlu dilynwyr Iesu, mae'n dod yn un ohonyn nhw. A mae'n ymgysegru ei fywyd yn llwyr i fynd o un wlad i'r llall, nid i wrth wynebu y ffydd Gristnogol, ond i'w chyhoeddi. A fel mae ei hun yn dweud wrth y brenin Agrippa, felly eich myrhydi, dwi wedi i fyddhau i'r weledigaeth. Sym rhyfedd fod arweinwyr crefyddol yr Iddewon yn gweld Paul fel di-ffector.
Yn ei lythyrau at eglwysu ei gyfnod, mae Paul yn pwysleisio tro ar ôl tro bod bobl yn cael eu cymodi gyda Duw, hynny yn cael ei wneud yn iawn gyda Duw, nid trwy ei gweithredoedd. Tipyn mor dda oedd ei gweithredoedd, mae Paul yn pwysleisio. Nid ymdrechion i fyddhau i reolau cyfyddol sy'n dod y dyn yn iawn gyda Duw, oedd yn arfer meddwl ni. Mae Paul yn dod i ddweud, trwy ffydd yn Iesu Grist, dyna beth sy'n gwneud i chi'n iawn gyda Duw. A chi'n gwybod mae hwn yn wirionedd sylfaenol sy'n angen ei gyhoeddi yng Nghymru heddiw. Dwi'n ofni weithiau ein bod ni fel capeli yng Nghymru wedi colli golwg ar y gwirionedd hwn. Ond os oedd gan rhywun reswm i obeithio neu ymdrechion i blesio Duw trwy ei weithredoedd, wel Paul oedd hwnnw. Gallai neb godi bys arno fe o ran ei ymdrech i fyddhau i ddeddfa'r Hen Testament, a llu o fan reolau crefyddol eraill. Ond ar ôl ei brofiad ar y ffordd i Ddamascus, mae Paul yn edrych ar y cyfan roedd eriod wedi gyflawni, a mae'n sylweddoli bod nhw'n cyfrif dim. Mae hyd yn oed yn galw'r hyn oedd yn arfer ystyried yn weithredoedd da yn sbwriel, rybys. Chi'n gwybod beth chi'n neud â sbwriel yn y fe? Chi'n cael gwared y mas o'r tŷ, chi'n twlu fe o ffordd. A mae beth mowr, cofiwch, i Paul i ddod, sa'n gwybod beth oedd ei oedran, ond i ddod i'r fan yn ei os a gweud, dwi wedi gwastraffu mywyd. Mae popeth dwi wedi wneud lan i hyn yn holl ymdrechion ni yn cyfrif dim. Nid jyst cyfrif dim, maen nhw'n sbwriel. Mae'n dweud yn ei lythyr at yr eglwys yn Philippi. Ro'n ni'n cyfri'r pethau yna i gyd mor bwysig ar un adeg. Hynny yw, i fyddhau i reolau cyfyddol. Trial pleso Duw gyda'n ymdrechion ni. Dwi'n cyfryd, ond nhw mor bwysig i fi. Na beth oedd popeth i fi. Ond bellach mae'n gweud, sbwriel ydy'r cwbl o'i gymharu a chael perthyn i'r Meseia. Dyna y peth mawr i Paul mwyach, cael perthynas byw gyda Christ byw. Mae'n dod i weld bod Iesu wedi byw y bywyd perffaith yn ei lefe. Y bywyd na oedd Paul methu byw, mae'n gweld bod Iesu Grist wedi byw yn ei lefe. A mae'n hefyd yn gweld bod e wedi marw ar y groes drosto fe, wedi talu am i bechodau fe yn llawn. Pob peth oedd Paul eriod i wneud o le, mae'n edrych ar Iesu Grist, mae'n gweld mae Iesu wedi talu'r pris drosto fe. Yr enghraifft perffaith yw'r lleidyr a roedd ei ffydd yn Iesu funudau cyn marw ar y groes. Chi'n cofio'r hanes? Oedd na 3 person yn cael eu croesolio. Oedd Iesu a 2 ddrwg weithredwr yn cael eu croesolio ar yr un pryd. A mae un ohonyn nhw yn troi at Iesu cyn bod e'n marw. Felly munudau i fynd cyn mynd o'r byd yma. A mae'n dweud wrth Iesu, Iesu cofia fi pan bydd i di'n dod i dy deyrnas. A mae'n cael yr ateb mwy nag oedd eriod wedi disgwyl. Mae Iesu'n gweithio fe heddi bydd i gyda mi ym Mhradwys. Oedd e ddim yn heiddi na oedd e? Oedd e ddim wedi byw bywyd da? Yn ôl scales y Phariseed, doedd dim gobeith gyda ge. Ond eto i gyd, mae Iesu'n dweithio fe yn ystod ei funudau olaf ar y ddaear, heddi bydd y gyda mi ym Mhradwys. Ar ba sail. Dim yn ôl unrhyw weithredoedd oedd wedi wneud, achos dim ond weithredoedd drwg oedd wedi wneud. Ar sail i ffydd yn Iesu Grist, mae Iesu'n gallu dweud na wrtho fe. Ond, felly bydd yr rhai yn dadlau fel hyn. Beth yw'r pwynt i wneud gweithredoedd dda? Beth yw'r pwynt i geisio byw'n dda os mae ffydd yn Iesu Grist sy'n cyfrif ar ddiwedd y dydd? Beth yw'r pwynt? Beth yw'r pwynt i ymdrechu i garu cymydog? I fyw'n onest? I anrhydeddu priodas? I faddau elynion? I fod yn bir yn iaith? I helpu rhai sy'n llai ffodus? Beth yw'r pwynt i roi bwyd yn y bocs bwyd wrth y drws i helpu bobl truenus mas yn y dre yma? Pam i ni trafferthu? Hyd yn oed dod i'r capel, beth yw'r pwynt? Os mae ffydd yn Iesu Grist yn unig sy'n cyfrif. Yr ateb i hynny yw, mae gweithredoedd da sy'n profi os yw ffydd person yn real. Oedd Iesu Grist wedi dweud,
y ffordd i'w adnabod nhw ydy edrych ar y ffrwyth yn eu bywydau. Mae Paul yn dweud yn ei lythyr at Titus, pennod 1, adnod 16, mae'n sôn am ryw grŵp o bobl. Maen nhw'n honni eu bod nhw'n nabod Dyw. Rhyw bobl yn gweud, o, ni'n nabod Dyw, mae ffydd y fi'n Iesu Grist. Ond mae Paul yn gweud, o, maen nhw'n ei wadu trwy beth maen nhw'n neud. Dwi ddim yn dal dŵr ydy fe. Gweud dwi'n credu yn Iesu Grist, ond dyw'r bywyd ddim yn dilyn. Os dywed y Sais, the proof of the pudding is in the eating. Sa'n gwybod ydych chi'n edrych mlaen i gael pwdin ar ôl cino heddi? Falle bod chi'n trial rhyw recite newydd mas. A mae'r pwdin yn edrych yn fendigedig. A chi'n barod i fita fe. Siwr ydych chi'n gwybod bod y pwdin yn mynd i fod yn flasus? Wel, un ateb sydd, i chi'n gwybod fita fe. Ar ôl chi fita fe, chi'n gwybod ydy'r pwdin yn flasus. Proof of the pudding is in the eating, a mae'r un peth gyda'r efengil. Prawf dilusrwydd ffydd rhywun yw i bywyd. Mae gwir ffydd a gwir adnabyddiaeth o Iesu yn trawsnewid bywyd. Mae'r un peth pan chi'n cwmpo mewn cariad gyda rhywun. Sa'n gwybod os rai chi'n mynd yn caru, neu rhai chi sy'n hen, chi'n cofio'r dyddiau caru? Gobeithio bod e ddim rhy bell nôl bod chi'n ngofio amdanyn nhw. Chi'n cofio cyfri'r munudau yna nes bod chi'n cael bod yng nghwmni eich cariad chi eto. A neilech chi unrhyw beth i bleswch yn wylid. Pam? Achos bod chi'n caru nhw. A mae'r un peth yn wir gyda Christ. Mae'r person sydd wedi dod i wir ffydd a gwir adnabyddiaeth o Grist am fyw i'w blesio fe. Mae Paul yn dweud yn ei ail lythyr at y Corinthiaid pennod 5 ac adnod 17. Os yw rhywun yng Nghrist, y mae'n greadigaeth newydd. Mae'r hen fywyd wedi mynd, a mae bywyd newydd wedi dod. Ga jyst oedi i ddweud, dyna ddim yn golygu bod bobl ddim yn gwneud camgymeriadau. Dwi ddim yn golygu bod bobl yn gwneud mistakes ac yn gadael yr arglwydd lawr. Sneb yn berffaith, a dwi ddim yn golygu pan chi'n dod i ffydd yn Crist bydd eich bywyd chi'n berffaith. Nag meidrol i ni mynd i adael e lawr. Ni'n mynd i wneud camgymeriadau. Ond trwy adferwch, trwy drodd nôl ato fe, mae yna fyddeiant llwyr yn ein haros ni. Ond beth mae yn golygu, os ni wedi dod i ffydd yn Iesu Grist, mae rhaid bod e'n cael ei ddangos yn ein bywyd ni. Mae gyda ni ddeheuad, mae gyda ni ddymuniad i fyw i bleso'r arglwydd. Crynodeb o beth geson ni yn Llanw gydag Arfon Jones, oedd Arfon Jones yn siarad am drydiau, a crynodeb fyr o beth oedd ag ddweud ar ôl dod i ffydd, i ni'n byw bywyd y deyrnas. Ni ddim yn byw bywyd y byd, ni'n byw bywyd y deyrnas. Mae'r hen fywyd wedi mynd, bywyd newydd wedi dod. Mae yna hanes am ferch oedd wedi cael popeth gan ei rhieni a wedi profi dim byd ond cariad oedd ei wrthynt es diwrnod ei geni. Ond gweithaf y cariad oedd hi wedi profi nath hi dyfu fyny yn right little madam. Chi'n gwybod y taip, yndych chi? Pan nath hi'n 17 mlwydd oed, mae'n dysgu gyrru. A un tro o'r pasor prawf, mae allan gyda'i ffrindiau mewn parti. Mae'n gyrru adre yn ystod oriau man o bore a mae'n mynd ar garlam. Yn sydyn mae'n gweld golau glas yn fflachio yn y gwydr. A mae'n gwybod bod hi mewn trafferth. Mae'n cael ei dal yn teithio 80 milltir yr awr ple nad oedd hawl gyda fynd mwy na 30 milltir yr awr. A fel canlyniad, fe rhaid hi ymddangos yn y llys. A fe wnaeth y barnwr roeddi y ddirwy uchela posib am ei ffolineb. Roedd y ddirwy yn llawer mwy na lle'r ferch fyth fforddio. Ond fe wnaeth yr hyn ddigwyddodd wedyn syni pawb. Fe wnaeth y barnwr gam i lawr o'r fainc gan ddiosg ei wisg a'i wig. Mae'n tynnu allan ei lyfr chec a mae'n talu i'r geiniog y ddirwy oedd yn ddiledus gan y ferch. A fe chi'n lle gweld, y rheswm am hynny yw, y barnwr oedd ei thad. Chi'n gweld, oedd e wedi cyflawni gyfynion y gyfraith, oedd ei ferch e wedi troseddu, mae'n rhoi'r ddirwy uchela posib iddi. Ond oedd ei hefyd yn ferch iddo fe, ac oedd e'n ei charu iddi, ac oedd ei methu talu, a mae'n talu'r ddyled drost iddi. Yn dilyn hyn, mae'r ferch yn beichio crio. Roedd hi'n gwybod bod hi'n haeddu dim ond cerydd a chosb, ac wrth i'w thad estyn y siec i'w llaw, mae'n sylweddoli am y tro cyntaf gymaint mae ei rhieni yn ei charu.
bod wedi dod a dim byd ond trafferth iddynt. Ac o hynny mlaen, wnaeth ei hagwedd at ei rhieni newid yn llwyr. I fod yn un oedd yn llawn cariad a gwerthfawrogiad. A dyna i chi ddarlun o'r efengil. Ac o brofiad yr apostol Paul, mae'r Beibl yn dweud yn blwmp ac yn blaen ein bod ni gyd yn bechaduriad. I ni gyd wedi gadael Duw lawr, sy'n os pyn mor barchus yn ni'n ymddangos, i ni gyd, os ni'n onest, wedi gadael Duw lawr tro ar ôl tro ar ôl tro. Ond, a dyma'r ond mawr yn yr efengil, mae Duw fel y tad yn y stori wedi parhau yn caru typyn mor bell ni di mynd wrtho fe. Mae Duw'n parhau yn caru, a mae'n cynnig i ni fyddeiant a bywyd trygyddol, nid achos bod ni'n haeddu fe. Sneb yn gallu mynd at Dduw a gweud, na fe fi di cyrraedd, dwi'n haeddu fe arlwydd. I ni ddim yn haeddu dim byd, ond i ffafr e trwy drigaredd e. Trwy gadw rheolau crefyddol, neu trwy edrych ar y scales na, ni ddim yn gallu ennill ffafr Duw. Yr unig obaith sydd gyda ni yw bod Iesu Grist wedi byw y bywyd perffaith yn ein lle, a marw'n aberth i dalu'n dyled, a bod ni wedi rhoi ein ffydd ynddo fe. Pan oedd y tad yn estyn y siec na i'r ferch, oedd dewis dy fi. Gallai hi fod wedi gweud iddi thad, stwffad y siec. Sa'n cymryd e? Cadw fe. Ond nath i ddim. Oedd hi'n gwybod bod hi'n bankrupt. Oedd hi'n gwybod bod angen y siec arni. A mae'n estyn llaw a mae'n derbyn y siec. A mae Duw'r un peth â ni. Mae Duw wedi estyn siec fawr iawn i ni. Mae wedi cael ei dalu gan wad i fabe. A mae'n gweud, mae hwn i ti os ti'n barod i dderbyn. Mae'r cynnig yna. Mae Duw wedi gwneud cyfan gallu. A mae'r cynnig na i ni i dderbyn. Medda Iesu Grist yn efengil Mathew. Dewch ata i bawb sy'n cael eich llethu gan feichiau trwm, a rho fi orffwys i chi. Dyna oedd gwahoddiad Iesu Grist pan oedd ar y ddeiar, a mae'n dal i wahodd pobl ato fe heddi. Mae'r drws dal ar agor. Gobeithio gallwn ni ddweud gyda'r apostol Paul ein bod ni wedi ymateb i'r gwahoddiad, trwy roi yn ffydd a'n gobeith nid mewn gweithredoedd crefyddol, ond yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn ei aberth ar y groes yn ein lle. Un nath ymateb i'r gwahoddiad oedd yr emynydd Lewis Actau. Fe yw awdur yr emyn enwog mi glywaf dyner lais, a gyfeithiwyd i'r Gymraeg gan Ieuan Gwyllt. Mae'r emyn hwn yn glasur yn ein diwylliant, a mae'n mynegu profiad nid yn unig Lewis Actau, ond hefyd ar apostol Paul a profiad Cristnogion ar hyd yr oesoedd. Gallai'r emyn hyn beth i fod i cael ei ysgrifennu gyda Paul, fel mae'r geiriau yn cael ei ddweud. I ni'n mynd i orffen trwy ganu'r emyn, ond i ni'n gwybod y geiriau, yr un Gymraeg, beth bynnag, ni'n gwybod y geiriau, sy'n eisiau'r sgrin yn un mewn ffordd, ni'n gwybod y geiriau. Ond dwi am eich gwahodd chi, wrth bod ni'n canu'r emyn, a gofyn i'ch hunan, odw i'n gallu dweud y geiriau hyn a'i golygu? Ody'r geiriau na yn real yn ymhrofiad i? Ac os nad ydyn nhw, beth am dderbyn gwahoddiad Iesu heddi? Pyn na ni'n mynd yn y gynulleidfa, pyn na chi'n gwrando ar YouTube gytre. Gryndwch ar y geiriau a gofynnwch, odi fe'n brofiad i fi heddi? Mae'r arglwydd yn rasol, mae'n barod i dderbyn ni unrhyw bryd ato fe. Gogoniant yw enw. Amen.